Syalom ras mejuah-juah man Mamre kekelengen kami i bas Tuhan. I bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, tentuna palasta guna banci pulung ngorati Kata Dibata si menjadi renungenta i bas PA Mamre enda, erpalasken Kitab Kejadin pasal 2 ayat 23 seh ku bas ayat 24. Sope iogeken kami kata enda ras ipeseh kami renungenta enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas Kata Dibata enda nerangi perdalanen kegeluhenta. Ras kita ertoto. Kami la lupa ngataken bujur ku adep-adepenndu, o Tuhan. Mbelin kal igejapken kami keleng atendu si negu-negu kami. Lit ketedehen ate kami lako ngaloken ras nehken kebenaren katandu. Sampati kal kami, Bapa. I bas Kristus kami tetap erpengarapen man bandu. Amin. Mamre kerina, Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti PA Mamre enda, ogeken kami Kitab Kejadin pasal 2 ayat 23 seh ku bas ayat 24, bagenda katana. Nina manusia e, "Enda nge maka enggo payo. Tulanna i bas tulanku nari, janah jukutna i bas jukutku nari. Diberu gelarna perbahan ia ibuat i bas dilaki nari. Em sebabna dilaki nadingken nande bapana, gelah ersada ia ras ndeharana, maka duana enggo jadi sada." Enda Kata Dibata si enggo ndai iogeken kami, janah tema i bas kita ngikuti PA Mamre enda, e me kap, engkelengi ndehara. Mejuah-juah, salam semangat man bandu kam kerina Mamre. Adi ngerana kita kerna kekelengen, i bas kita kalak Kristen, salah satu identitas yang kita tunjukkan adalah kekelengen. I bas kita nggeluh erkekelengen, tentu enda si pertama lebe siwujudken i bas dirita secara pribadi. Apakah kita enggo engkelengi dirita bagi Dibata enggo mereken kekelengenna man banta? Kita enda tinepa Dibata, uga kita memperlakuken dirita, tandana kita mensyukuri kai si enggo ibereken Dibata man banta. E maka kita secara pribadi enda enggo iiket ku bas sada komunitas, e me kap keluarga. I bas keluarga e, tentuna lit hubungen si cukup dekat antara perbulangen ras ndehara. Jadi uga kedekaten enda, tentu enda palasna adalah kekelengen kang. Rusur kita ngerana kerna kekelengen, kekelengen i ja pe rusur sibelasken, baik i bas perjabun, bage ka pe i bas berita duka, kata-kata kekelengen enda jadi sada gegeh kal man banta kerina. Tapi Mamre kerina, perlu tetap kita iingetken erpalasken kata enda. Bagaimana mungkin kita bisa mengasihi orang lain, orang yang ada di dekat kita pun tidak kita kasihi? E maka tentuna enda basisna adalah uga kita menerapken kasih ntah pe kekelengen i bas jabuta. Kam Mamre, uga bukti kekelengenndu man moriandu? Uga buktindu selaku kam perbulangen engkelengi ndeharandu? Enda me siangkatken erpalasken kata enda. Sada hal si idah erpalasken Kata Dibata enda, e me kapen, uga Dibata memiliki otoritas dan inisiatif memberikan orang yang tepat si enggo enda ipesikap Dibata menjadi pasangan hidup manusia. E perlu siinget. Inisiatif Tuhan cukup besar menentukan siapa menjadi teman hidup kita. Enda banci sibuktiken erpalasken kata enda. Kerina cara Dibata enggo mempersiapken teman hidup bagi manusia ndai. I bas Dibata enggo mempersiapken teman yang cocok dan pas, tentuna ketika manusia ndai dalam kondisi tidak sadar erkiteken badeh kal pertunduhna. Biasa deh kam Mamre, adi jelma badeh pertunduhna, lo tehna uga kal pe ban kalak ia. Ia pe lo tehna uga kecibal dirina. Banci nganga babahna, banci mengker ia, la tehna, la sadar ia. Tapi di situlah Tuhan bekerja untuk memberikan orang yang tepat menurut cara Tuhan bekerja, menempatkan orang yang pas bagi manusia ndai. Jadi kenca manusia ndai ibereken kai si enggo isikapken Dibata, Ayat 23 ikatakenna, nina manusia ndai, respon manusia terhadap karya Tuhan. Kai responna? Responna nina, "Enda nge maka enggo payo. Tulanna i bas tulanku nari, jukutna i bas jukutku nari." Ikataken ia diberu erkiteken ibuat ia i bas dilaki nari. Teridah i bas ayat 23 enda, sada kesesuaian si irespon manusia ketika Tuhan memberikan teman yang cocok bagi dia. "Enda nge maka enggo payo," jawab manusia ndai. La lit ia komplen, la lit ia kulcipen, la lit ia mengeluh, la lit ia jungut-jungut. Tapi enda nge maka enggo payo. Ras pe pernyataan bahwa si ibereken man bana e adalah bagian tubuhnya sendiri. Enda ningetken kita Mamre, kai si ikataken manusia e, adi si pepayo i bas kita ngaloken pasangen kegeluhen si enggo lit genduari i lebe-lebendu e me ndeharandu, tentuna enggo lit perjanjinndu ras Dibata, enda maka enggo payo. Dia adalah bagian jiwaku, belahan jiwaku. Enda iungkapken Mamre ketika kai banci ikatakenndu bahwa enda maka enggo payo kal teman geluhku. Apakah ketika ia menunjukkan kelebihenna bagi ukurndu kal kerina perdalanen geluhna maka katakenndu enggo payo? E perlu ievaluasi tetap bas kegeluhen. Sebab kai, adi ia memang bagian kegeluhenndu, tentu i bas keadaan suka duka, kekurangan dan kelebihanna, ia adalah tetap katakenndu, "Dialah yang terbaik bagiku." Engkai maka katakenndu bage, la lit ise pe si maksasa, erkiteken kam percaya Tuhan menganugerahkan pendamping hidup si enggo ipilih Dibata man bandu. Jadi hergaindu e, kelengindu, uga maka banci gejapkenna ikelengindu, cidahkenndu kekelengenndu, enda kerina erkiteken kam menghargai karya Tuhan. Kai si ibereken Dibata man bandu iergaindu alu engkelengisa. E maka ayat 24 ikataken, sada hal si terpenting erkiteken enggo payo akap manusia ndai, la banci lang dilaki nadingken nande bapana. Begitu penting sekali persekutuan hidup baru dalam keluarga baru. Tadingken kebiasaan-kebiasaan i bas keluarga nande ras bapa sedekah enda. Menuju ku bas keluarga si mbaru emkapen perjumpan sekalak perbulangen ras ndehara. Artina nadingken keluarga e bukan berarti tidak memperdulikan keluarga, tapi modal untuk pergi meninggalkan keluarga itu untuk membentuk keluarga baru enggo ibekali i bas jabu nande bapana. E maka tadingkenna nande bapana erkiteken enggo layak, enggo banci, enggo patutna min erjabu, enggo ibekali orang tuana, lawes me ia nadingken orang tuana dengan bekal yang sudah diberikan oleh orang tuanya untuk mengasihi pasangan hidupnya, e me ndeharana. Arah kata enda ibabai kita, Mamre, erpalasken tema engkelengi ndehara. Apai nge madin akapndu? Kai kin si enggo berekenna kekelengenna man bangku? Ntah katakenndu man dirindu, wari si sendah kai nari si harus kubereken i bas engkelengi ndeharaku? Sekalak Mamre si aktif engkelengi ndeharana, setiap wari pasti mbaru i bas perukurenna, sendah kai ka nge kucidahken, kai ka nge perbahanenku, gelah gejapken ndeharaku e kal ia kukelengi. Harusna bage ia adi kalak si aktif engkelengi ndeharana, tidak menunggu tapi berbuat lebih dahulu. Tidak menuntut tapi ngelakoken lebih dahulu. Bagem perbahanen kekelengen e. E maka erpalasken kata enda pe, ndehara sebagai pasangan yang cocok man perbulangen e, la banci lang lit tanggung jawabndu, Mamre, guna membentuk ndeharandu e gelah banci teridah ia bagi ndehara si iarapkenndu. Fungsindu i je mbelin kal lako banci membentuk karakter ras kepribadian sekalak ndehara. Sebab kam sebagai kepala rumah tangga, kam si man ikuten, uga atendu perdalinen kegeluhen jabu e, e mbelin kal tanggung jawab ras kuasandu lako membentuk mau dibawa ke mana ini perjalanan keluarga, termasuk i bas mempraktekken kekelengen. Adi kam atendu iperdiateken ras ikelengi, la banci lang sekalak Mamre e lebih dahulu dia mempraktekkan apa yang dia mau untuk dilakukan oleh istrinya. Leben lakokenna. Adi enggo leben lakokenna la banci lang sekalak ndehara mengikut apa yang dilakukan oleh perbulangenna. Bagem kira-kira Mamre. E maka nomor dua, tujun i bas kita ngikuti PA Mamre enda, engkelengi ndehara alu totalitas. Totalitas artina arah perukuren, pengerana ras perbahanen. Jadi melala kal manusia terjebak dengan kata-kata kekelengen arah kata-kata ngenca. Tapi ketika sekalak ndehara katakenna, "Adi keleng kin atendu aku, berendu nge enda kupindo man bandu," nina ndeharana. Tapi perbulangen katakenna kai? "Keleng, keleng ateku kam, tapi ula Royal sa, ndigan-ndigan pe banci tukur," nina. Contoh kecil. Tapi keleng ate ndehara berusaha membahagiakan dia. Bukan dengan barang yang mewah, labo erkiteken kai pindona berendu e bentuk kekelengen lang. Tapi sekalak ndehara sada kal ngenca ipindona man perbulangenna e me kap kai? Pengertian. Ndehara la mbue kal tuntutenna man perbulangenna, tapi ndehara hanya ingin dimengerti akan kehidupannya. Dimengerti dalam arti ula ka kari babandu ia dimengerti ndeharata, i banci kita bene la tertahan nindu ka, la bage. Pengertian, dimengerti akan seorang wanita itu tentang perasaan. Perasaan e labo berkelebihan kal, hanya sebatas rata-rata air saja ngenca. Biasa-biasa saja Mamre, gelah ula kam kari gugup kal memahami kai si ibelasken kami enda. E maka arah PA Mamre i bas minggu enda, sedekah enda Mamre tek kal kami. Enggo kelengindu kal kerina Moriandu e, enggo kelengindu kal kerina ndeharandu e. Tapi tidak cukup sampai di situ. Tapi kekelengen e semakin metua kita reh tebuna kekelengen e banci igejapken ndeharanta. Labo reh tuana kita rubat rusur lang, reh tuana kita saling memperhatikan, saling engkelengi, saling menopang, bagem teridah i bas jabu e. Jadi adi mbarenda tangtang erjabu e teridah kal atendu keleng, gundari sedalinen pe atendu lang, e salah. Reh tuana kita, reh buena kekelengen si man pesehen man pasangenta, reh buena nanam kekelengen alokenndu ras berekenndu man ndeharandu, bage ka pe sebalikna. Enda kerina terwujud erkiteken kekelengen e la terjeng babah ngenca, tapi kekelengen e ilakoken i bas jabu. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, lit dua si menjadi diskusi. Nomor sada, cuba turiken pengertinndu kerna perbulangen ras ndehara rikutken bahan PA-nta minggu enda. Adi ngerana kita pengertin kerna perbulangen ras ndehara, enda labo lit istilahna berat sebelah i bas tanggung jawab. Perbulangen pe tetap ncidahken kekelengenna man ndeharana, itu tanggung jawab. Ndehara pe adi ia enggo ikelengi, patuh man perbulangen. Harus gayung bersambut. La kabo enggo ikelengi ate-atena man perbulangenna, tidak. Kepatuhen sekalak ndehara man perbulangen erkiteken ia patuh man Kristus. Kekelengen si ibereken perbulangen man ndehara erkiteken kekelengen Kristus enggo hadir man bana, ras ialokenna ras iberekenna e sebagai wujud kekelengenna man ndeharana selaku pemere Dibata i bas kegeluhenna. Jadi arah kata enda tentuna perbulangen ras ndehara sama-sama memiliki posisi penting i bas nehken keleng ate. Labo banci perbulangen ngenca lalap nehken kekelengen. Adi enggo isehken perbulangen kekelengen e, ndehara patuh lebih daripada kai si enggo alokenna kekelengen e, bage kam kekelengenna man perbulangen. Perbulangen e pe ula kenca uga pe perbahanenna dalam bentuk engkelengi e, kerina perbulangen keleng atena ndeharana. Tapi cara nehken kekelengen e berbeda-beda. Lit deba romantis, lit deba la pe ia ngerana, tapi bas pusuhna keleng atena. La turikenna me bage Mamre. Lit kang bage, lit ka deba dehndu cidahkenna kal romantisna, tapi hanya dalam penampilan. Tapi perukurna labo bage, lit kang bage. Sentabi Mamre enda hanya sebagai gambaran saja, ula ka kam kari, "Ia la kabo bage aku, kai pe kulakoken demi man ndehara," nindu. Pas kal katandu ena. Tek kal kami kerina, Mamre GBKP keleng kal atena man ndeharana kerina ras anak jabuna, kuga pe tahankenna, tahankenna erdahin suari ras berngi demi kekelengenna me bage Mamre. Amin. Semoga terjadi bage bas kegeluhen jabundu kerina. Nomor dua, sungkun pusuhndu, enggo nge kam jadi sekalak perbulangen si erkeleng ate man ndeharandu? Turiken. Jawab Mamre, kam jawabsa. Enggo me kam jadi sekalak perbulangen si engkelengi ndeharandu? Kam jawabsa Mamre erkiteken kam perbulangen. Adi enggo jawabndu i bas ukurndu, la terjeng jawabndu belgekndu sekalak-sekalak, tapi buktiken gelah gejapken ndeharandu keleng atendu, mbelin kal man bana, sebab kasih itu menutupi segala kekurangan pasangan itu. Kasih itu pasti memperhatikan, kasih itu pasti berbuat, kekelengen e pasti memberi, kekelengen e pasti identik dengan pengorbanan ras si debanna. Buktiken ras cidahken bahwa kam sekalak perbulangen si enggo engkelengi ndeharandu. Enda me Kata Dibata si menjadi renungen bas PA Mamre ta minggu enda. Silahkan Mamre tambahi, lako banci diperkaya kita i bas ngikuti PA Mamre minggu enda. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bujur i bas keleng atendu si enggo berekenndu man kami, Tuhan. Kata enda ngajari kami gelah nggeluh si keleng-kelengen. Sada bukti kami enggo ngaloken keleng ate Tuhan bas kegeluhen kami kerina. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin.